porseon di kita maringanan. Selamat pagi, salam sehat. Pasupang saya udah tahu di acara Jepek Alai Maripo. Ada orang sepinatur khas kata ini di pada jumuluh kita namanya. Di pada Jehovah para suruhana sumulu maulia di bahasa tanami dia surham nama donganikan. Naing disirai katam pada Tuhan ukap roh pikiran asa mangula jalan pertingatan di bagasa Yesus Kristus makanya kami selam sabda. Amin. Di dalam dia mengasah porseon kata ini pada di kita di hari Senin tanggal 2 Februari 2021 ngatar surat di udah dia kasih Salomo bidu 20 siang ayat 10 itu soal meditasi. Saya ajak anakmu asa sorak ko bahinonna jalalironna akasilas neroha idon usaha. Pengajaran minatoras temacari kok do tuak kayana. Dakolan na asing boy berperan marang na di persekolahan ke guru lah mengajari anak pun ngurang musai do be natoras peranna lah mengajari anak pun dalam asito nadika saya di pudaon natorasi do di dok patun hagoluan tuis hanggo dungi diajari manusia akka tutur pakatayon sopan santun etika bohado asa adong moral nadinggan di batu duhon pangalaho nadinggan songon sahalak ianakon matelas doro hatutu moloni ida ianakoni burju dengan jalak adong tata keramana kama kenang hidup benda hidup ajar ma iya anakku nih saya ajar ma anakmu gurang dong musim naturas naso mahalir rohana mengajari anakku iba sobu gurang dong musim naturas naso adong be padu peduli mana tu iya nak kona marah apa di dong ibasobu holong budat dibayar tu iya nak kona ino na subuh ya kama kena ala nilo songon na toras sasitong na ikon takas do bangajari on mulai siang na met siang itu na ngajaran songon dua mangda tertutup songon dua mangda asa maloho kumar syadar ikor ringgas ay jol mana malas jol mana suano etikana tak kasih ido benar saya dipayot dipodai molo ditiki halak molo dihita ngiot dobe so halak batak ditiki habis mangan rapak mangan mai ada di habis mangan dilehonak kana torasi mapuda tuh kayak anak mulai sian namet Rugi diajari dong mulai sana memek martanya yang mergati-gati. Alani hidup gabe somal mak. Hasomalani nadinggani gabe hasomalan. Terus mai dinggan sahatu na Tuhan. Kemakenan alani kita songon akan toras tali umma pengajari tua kayana. Merhide akan puda nading tu yang gurang rumah akan apa so tahi moto martutum marhatana ramun gurang rumah siak kaya anak penuai tuk suarombe akhlak apalagi mah molonunga terjerumus wakka pergaulan bebas narkoba natabereng wayon namui manegay pikiran na songorak kadada na rumanin hidup istilah manganin alamnya mau hidup kurang peran di naturasi mengajari mulai gilek alamnya hidup mulai siang namet tajari martania marminggu tak ajari ibadah nang pangatusion pendidikan nama cair kedui itu atau mani uluna
asan dia bisa mana malo na pista yang kemakenan kita be itu tabuku macari arya do potari kola persikola kenek lu jahita tu bau batu baliat lu jahita mamula sulata macari aru kebeta pasikola ti anak kutai alai molo so hasia gabe jong mana so tingkani uido dak laso apa gabe idok ma dibalik ma ete anak kopi du tiap pulas dia gabe apa abe idok ete anak kopi du hamurau dia boy du terbalik hamurau ni gabe japulas atong asal nang gabe japulas dah jadi maya anak koni Malaysia nasihati Allah dah jadi makatani dah jadi parpinotoan argani parpinotoan talehon kita laho mahalehon akka etika tabatuduhum masong natoras akka teladan contoh tua kaya nakon asa ditiru akan dengan makatai mangorong diri na siya akan murni hapon di jionon boy manigai ibadah lani molo tajari do tingkat di dokma kata ni baka lehonon na akas silas nero sonak ko banon na jalenon na akas silas sonak molo no ngadigan gelengi dia jadi hingga pangalakon hasil ya sonak ma akan sonak ma karena toras banon ni anak pun gabe boy nasrohana patu kaon nama akan unin adingga tuaka naturas kamakena dalam pinaingok patutong tuaka yanakon Job poda di Raja Salomo bidu 70 ayat 10 bidu mandok tuaka yanakon mata ni hanak nama ngerak namana jalamalu rohana mengalui tola ni nama ikop pulsikonon di pirok sigak di topi di sungai jala parsurageon di anak ini nani akan ianak kope mari kita dengar nasihat orang tua akan ringgap pura dari ini asa nasihat kita jala kana toras pura hukamu mak kama kenang toras meme hukamu mak kana ringgap tua kaya nang komuna ajari hamu ai molo asia molo ringgap pangawani sonang do ko bae jala las do roha ulai sonari kalau mati kita lah mengajari anakku lah memang kuda naringga di anakku unang lias Tuhan teman-teman kita makanya di batas Joko para surona semua hidup maema soal toras mengajari di anakku akan naringga pangatusio tuh akan pangalak naringga asa gabe jol mana hasil jol na totong tau turua yang mulai siang hajona ajaran akan dengan asa sama bangulah menadingkan lain itu kan urupi perbubu yang kena toras mengajari yang dongan itu kan unak pasok asa dia totong mengalih unak kebudan yang menadingkan asirokan Tuhan nang dia anak kopi pasu-pasu asa gabi anak pendatangului akan kuda di naturas Rohana Tuhan holak puro para sangka. Ibadah sajis kus markanya kami seram sakna.